fi nawr, pwll bobl y bu. Mae fi yw bwr fanheddig mwyaf Cymru. Dwi'n bwyta tost y caviar i brecwast y di. Mwyn cael tyfu lan yn fachyn teini. Rwy'n gwisgo dillad gorau, gall arian i gau. Mod rwy'n gwerthawr o mae gen i ddigo. Mae'n haws i bawb i weld mod yn ŵr mon heddig hau. Yn ffiadru mawr yng nghanol y morwynio. Rwy'n hedfan dros y byd, yn awr mewn jet BOSC. Rwy'n gamlio yng Nghasinos y Cyfandir. Nid oes dim ond y gorau yn gwneud tro i mi. Rwy'n ben y phob yn ifain a chreadu. Absolutely super.